Make una come see o, Jesu, weri luge. My people, una welcome o. Good morning, good afternoon, good evening, depends where you dey watch me from. Welcome to Wado Vlog. In case you dey watch me for the first time, don't forget to subscribe, turn on the notification bell in case I post a new video, and click on the like button and share. This is a story of one man wey e go sleep with somebody wife, and the person husband now like cast this spell for am now. E turn this guy na to cow. That's so the man now, if you look at am, e no dey fit dey do anything again. See the tail and everything, see e leg, you go see say na die na this person dey. Wetin me dey try talk be say this one go serve as lesson to all those guys wey dey fancy married women, leave single girls. Single girls dem full everywhere, wey dem dey even dey find man wey go meet with them. I no know wetin dem see for married women. And na only this man now, the person wey do this thing, na go fit relieve the guy. If you look the guy for there, so e dey die. And if you see the way e take dey, if you see am, you go just know say this person, e don finish. Wetin I dey talk be say this one go serve as lesson for so many men wey dey sleep with people wife. This one go make them learn from inside. If they like, make dem no change. Una dey see una colleague now, so una dey see wetin e dey pass through for here. So if una no change una way, this kind nemesis, the law of karma go still catch up with any man wey dey sleep with married woman one day, one day, because every man with your own wife. Go and look for your own wife. I go leave una with the rest of the video now. Make una see the way the guy dey feel. And don't forget to share so that all these men wey dey full everywhere, so they go see wetin their colleague dey pass through. Bye.